sí, claro que sí. Tu pana que te lo deja todo a crédito personal, vea. Tan, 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 tan. Como nos quedó, vea, personal. Como nos quedó. ¿Tú qué opinas, ah? Dime. Dime, ¿tú qué opinas cómo nos quedó? Vea. Tengo como 5 ampollas. La cortada de ayer. Las cortadas. Pero mira, ve. El trabajo, el fruto. ¿Estás viendo? Todo se puede. Sí, claro que sí. Vea, el mundo de los juguetes. Claro que yes. El mundo de los juguetes. Claro que sí, nunca te puedes olvidar de las sandalias de Yuli Cho, es lo mejor de lo mejor. No tenemos todas. Este es aquí más que estoy demasiado emocionado. Sí, claro que sí, claro que yes. Tu pana que te lo deja todo a crédito. Sí.